Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Banyak orang Kristen terkejut bila aku kata Yesus percaya pada Al-Quran. Bagi orang Muslim, satu orang pun tidak terkejut. Itu biasa, setiap Nabi mesti percaya pada Al-Quran. Sedangkan Nabi Muhammad lagi percaya pada Injil. Injil Barnabas itu dia percaya. Kenapa pula dia percaya? Nama Nabi Muhammad itu ada dalam Injil Barnabas. Yesus berkata, selepas aku akan datang Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman yang membetulkan ajaran aku yang dipersalahkan. Dialah akan mengatakan bahwa aku bukan anak Tuhan, aku bukan Tuhan, sembahlah Tuhan yang satu, tiada Tuhan melainkan Dia. Itulah yang dikatakan Yesus kepada Nabi selepas dia. Jadi masakan Yesus tidak percaya Al-Quran, sedangkan dia percaya Nabi Muhammad. Kalau dia percaya Nabi Muhammad, tentu dia percaya Al-Quran. Tapi Nabi Muhammad tidak percaya komika Bible kamu itu yang kamu kata kitab suci. Itu dia tidak percaya. Sebab dalam itu adalah ajaran Paulus yang menipu kamu dalam agama. Ini bukan satu tipuan main-main. Ini adalah tipuan yang membawa kamu masuk neraka. Kalau kamu percaya Paulus, awas kamu. Sedangkan Yesus pun ada berkata, siapa yang percaya yang dia anak Tuhan akan masuk neraka selama-lamanya. Ini bukan orang lain, kata Yesus yang berkata sendiri. Dan aku baca juga Yesus sumpah kamu. Sumpah siapa yang mengatakan dia anak Tuhan. Mahukah kamu disumpah oleh Yesus? Kalau kamu mahu, buatlah kamu sesuka hati, kamu akan kena sumpahan Yesus. Mungkin dalam dunia ini kamu tidak nampak, satu hari dunia kemudian kamu akan nampak macam mana sumpahan Yesus itu terhadap kamu akan datang kepada kamu. Jadi bukan main-main soal kepercayaan, soal ketuhanan ini bukan main-main. Tuhan ini satu, Dia akan dendam siapa yang menyembah lain daripada Dia. Dia ada kata yang Dia sangat cemburu pada manusia menyembah lain daripada Dia. Dia akan dendam, dan tengoklah di mana Dia dendam. Satu hari akan sampai masa itu kamu akan tahu. Itulah yang Yesus kata dalam Injil Barnabas, ada tulis dalam kanokal Bible kamu mana ada. Tentu Paulus buang. Akhirnya dia percaya dia. Itulah tujuan dia buang. Itulah saya katakan, Bible kamu itu bukan kitab suci. Kamu ingat Yesus tidak baca Al-Quran. Dia di langit ketiga, dia tidak baca Al-Quran.
perkara yang mustahil dia tidak baca Al-Quran. Tentu dia baca. Nama dia disebut dalam Al-Quran 25 kali. Nama ibu dia pun ada dalam Al-Quran. Ada satu paragraf ataupun satu cerita disebut satu surah Maryam. Surah Maryam itu surah siapa? Surah Maryam itu surah ibu Nabi, ibu Yesus. Itulah dia surah Maryam. Tidakkan Yesus yang di langit ketiga masih hidup tidak baca Al-Quran. Dia baca. Tuhan mustahil, saya rasa mustahil dia tidak baca. Dia baca Al-Quran. Sebab bila dia datang ke bumi, dia akan jadi imam, tentunya imam kepada orang muslim sembahyang di dalam masjid. Masakan dia tidak tahu baca Al-Quran? Mana bisa dia jadi imam kalau dia tidak tahu baca Al-Quran? Dia baca Al-Fatihah sebab dalam sembahyang ada baca Al-Quran. Tentu dia tahu, dia hafal surah-surah yang panjang itu pun dia hafal. Saya percaya dia hafal Al-Quran. Tidakkan dia di langit ketiga buang masa tidak baca kitab. Tentu dia baca kitab, tentu dia baca Al-Quran. Dia tahu dia akan turun ke bumi, akan jadi imam orang muslim. Jadi orang Kristen ini terkejut bila aku komen yang Yesus percaya pada Al-Quran. Mereka kata, mana bisa 500 sebelum Muhammad ada sudah Nabi Yesus, ada sudah Yesus. Lepas itu dia menghilang ke langit. Mana dia baca itu Al-Quran? Itu pendapat orang Kristen, tapi pendapat orang Muslim tidak. Mana bisa dia jadi imam? Sedangkan kata Nabi Muhammad, hadis Nabi, Isa akan turun ke satu masjid dan di situ dia jadi imam. Mana bisa, mana ada imam tidak baca Al-Quran? Jadi kalau dia jadi imam, tentu dia baca Al-Quran. Tentu dia tahu, dia hafal banyak surah. Kalau tidak, dia hafal habis semua Al-Quran itu. Saya pikir dia habis baca semua. Apa dia buat di langit ketiga? Beribu tahun dia hidup di sana. Banyak masa dia baca Al-Quran. Tentu senang-senang dihafal. Bukan 100 tahun dia di sana. Dia di sana sudah 2000 tahun dia hidup di sana. Dan tidak akan dia baca, mustahil dia tidak baca Al-Quran. Apa dia buat? Banyak masa di sana, senang-senang dia hafal Al-Quran itu. Hari-hari dia baca, seronok dia baca Al-Quran. Kamu pikir Yesus tidak baca Al-Quran? Semua orang Muslim tahu dia baca Al-Quran. Semua orang Muslim tahu dia akan turun di bumi, di satu masjid di Jerusalem. Dia turun waktu subuh, dan masa itu imam tahu dia datang. Imam yang ada itu mundur, minggir ke belakang.
atau ke tepi, ke belakang lah, bab imam depan, dia minggir ke hadapan. Yesus terus ambil tempat imam itu, jadi imam waktu sembahyang subuh. Gitu ceritanya dalam hadis Nabi. Itu semua orang muslim percaya, bila jadi imam memanglah dia baca Al-Quran. Jadi itulah buktinya yang saya kata Yesus percaya akan Al-Quran. Jadi apa kamu nak cakap bila semua orang muslim percaya yang Yesus itu percaya akan Al-Quran dan dia baca Al-Quran? Okeylah, itu saja penjelasan saya. Sekian, terima kasih.